Saluton al ĉio, jen Ivudia via dio. Hodiaŭ mi piediras al la kinejo kaj ĝi estas eble 6 kilometrojn fore de ĉi tie. Do mi simple intencas filmi diversajn lokojn survoje kaj paroli pri mia historio kun ĉi tiu loko, ĉar mi loĝis ĉi tie dum 6 jaroj. Mi kredas, ke mi vere ne montris mian najbarejon tiom multe, eble pro tio, ke mi ne volas, ke vi ĉiuj venu ĉi tien kaj tiam seksparafortu min, sed tio ne estas grava nun. Do mi simple montros, eble ĝi estos interesa filmo, mi ne scias, kaj mi portas ĉi tiun ĉapon, ĉar mi estas iom frostigita hodiaŭ. Estas ege malvarme ĉi tie. Do mi ĵus pretpasis la lokan parkon ĉi tie. Mi fakte eniris ĝin kaj mi intencis filmi, sed mi tuj rimarkis, ke ĝi estas plena de infanoj kaj ties patrinoj. Kaj mi estas vestita tiel. Do mi pensas, nu, se mi komencus filmi la parkon kaj mi estus vestita tiel kaj mi direktus mian kameraon rekte al la infanoj, verŝajne la patrinoj ili telefonos al la policanoj kaj la policanoj venus kaj batos min kaj verŝajne dehakos miajn kojonojn. Do mi decidis kontraŭ tio. Mi ne faros tion. Do vi ne povos vidi la parkon, pardonu min, sed mi ŝatas miajn kojonojn. Do mi nun estas en Kogra kaj ĉi tie estas la plej granda proksima trajnstacidomo al mia domo. Kaj interesa flanka ekzemple faceto de Sidnejo estas tio, ke la ĉina estas kvazaŭ la dua lingvo de ĉi tiu urbo. Preskaŭ ĉie oni parolas la ĉinan, almenaŭ vi povas trovi iun, kiu povas paroli ĝin, kaj multe da komerco okazas per la ĉina. Absolute ĉie, simple estas ĉinaj montriloj ĉie, kaj en kelkaj lokoj ĝi fakte estas plene en la ĉina, kaj se vi ne parolas la ĉinan, vi simple ne povas komunikiĝi kun la homoj tie, aŭ almenaŭ vi ne povas bone fari ĝin. Do mi ĵus pretpasis tajlandan masaĝejon, kaj ĉi tie en Sidnejo multaj el la tajlandaj masaĝejoj fakte estas kaŝitaj bordeloj. Do se vi irus tien kaj vi ĝuas vian masaĝon, kelkajn fojojn vi fakte povas peti havi pli da juado, kai kiel oni nomas ĝin en la angla happy ending, sed mi ne scias ĉu tio estas vere ĝusta. Nu, fakte mi legis pri ĝi, mi aŭdis oni dirojn. Kompreneble mi mem neniam iris al ĉi tiuj masaĝejoj, ĉar mi tion ne bezonas. Kaj jen aŭto estas multaj ĉi tie. Woman ici se maŭĝaŭ ici miaŭ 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 miaŭ. Ĉu mi aspektas kiel drogisto nun? Hej, amik, kion vi volas? Ĉu vi volas biskvitojn, arbon, fungon? Mi havas ĉion. Estas ĉi tie. Estas kelkaj dolaroj. Do mi havas demandon por vi ĉiuj. Ofte kiam mi estas publike kaj mi videoblogas aŭ mi parolas kun kaja hazarduloj aliras nin kaj demandas, kiu lingvo estas tiu, kaj en tiu momento mi neniam havis bonan resumon pri kiu lingvo estas. Tiu aŭto estas feke laŭta. Do mi volas havi eble unu aŭ du frazojn, kiu bone klarigas la lingvon. Do eble vi povas proponi ion en la komentejo sube, kaj espereble ne ion, kio uzas multe da kompleksaj vortoj, ekzemple auxiliary language kaj tiel plu. Do mi nun estas hejme, bedaŭrinde mia kamerao tuj elĉerpiĝis, kiam mi atingis la kinejon. Mi kredas, ke ĝi havas baterian problemon, sed mi ne certas. Eble ĝi simple ne bone registris, kiom da energio ĝi fakte havas. Do mi spektis la filmon Jurassic Park. Unue ĝi komencis bone, fakte mi tre ŝatis la komencon de la filmo kaj kiel ĝi progresis, sed mi kredas, ke la fino ne estis tiom bona, kaj fakte mi ne vere ĝuis kiel ĝi finis. Mi kredas, ke oni simple ne povas elpensi pli bonan finon, do simple decidis, ke jes, bone estus se ĉi tio kaj tio okazus. Mi kompreneble ne diros, kio fakte okazis. Do mi ne scias, ĉu mi fakte rekomendus, ke vi spektu ĝin. Do eble simple atendu ĝis kiam ĝi estas en Netflix. Do tio estas ĉio ĉiflanke. Unu lastan aferon, kiun mi volas diri, estas tio, ke mi fakte nun havas anglan kanalon. Do se vi ŝatus spekti filmojn en la angla pri mia aktorado kaj ankaŭ pri lingvo lernado, vi povas iri kaj spekti ilin kaj aboni tiun kanalon. Do estas ligilo en la priskribo se vi volus fari tion. Kaj tio estas ĉio. Se vi ŝatis la filmon, vi scias, kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi fariĝos dinosaŭro, mi eniros vian ĉambron kaj mi manĝos vian hundeton.